Дагестан. Дал карамач қалта. Мид вақт хайр hürmetli радио одықта қадап цубур. Дагыстанат радио эфира рутул чылылат передача башламиша ара. Дагыстанат радио одықта FM вешне худ нарыхыд Махачкал дит шерди, вешне юқутна худ Дербент дит шерди, вешне саки хасуюрт дит шерди убур қасус екесі. Гыйгат передача ос азыр редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пультадаха Зайнаб Вагабова. Россияда президент Владимир Путин йыхыр аные КНДР-ді. Мимиде görüşmüş işleri Корейский Народно-Демократический Республикада толуғат Ким Чен Ын ухан. Мебише балат мәсләхт бір ыры сытана голақ бір гыргасты хелеки ғиға дүнияды ат политикады вазиеттікляды ихтилат бір ыры. Мидирома президент Якутсты görüşmüş işir anıyı правительство işçiye шухан, миди ешемиште инсана шухан, миди балат ихтилат бір ыры, Дальний Восток йыха бадана, миди ешемиште инсанашты яшайыш, йыхты ишин бадана гыргат проект мыс ваматы балат балат голахмыс а этти. Президент Раухури ечалықты кесі, ихти Россия дед бігады ех бұтрад ишин бадана. Осиені біші сағулва ара, сағды жамбыр шатты ек бір арзуламыша ара. Дагыстан Республикада Тулугат Сергей Меликовара вгыр анви попечительский совет от иджлас Динамо команда дет клубат. Миди сыдыт арады сезонат нетиже бір ехыри хелеки миди лақу гыргасты уйымыз а эти ваматы балат проектмыз а эти мәсләт бір ыри. Мини охур ечалықты кесе команда дире маки йыхты ер бір хақас шарает бір яратмыша ас. Должны быть готовы ко всему, но бороться за выживание мы точно не должны. Мы вышли в премьер-лигу для того, чтобы Дагестан представить в высшем дивизионе российского футбола надолго. И нам очень важно, чтобы мы в этом отношении пользовались поддержкой или создавали такую подушку безопасности для нашей основной команды. А такой подушкой безопасности для нас является развитие молодежного, детско-юношеского и массового футбола. Хеле республика дет улухане, команда дет ойынчеши, сва тренера ши сахулвы награда бырвыри. Медылаху республика дет улухане иштирак егори, Махачкал дет шердет майдана вгыт футбол от фестивале. Медики республика дет улухане Дагыстан дет Динамо команда дет сахулвы сағды жамбыр шатты екі бір арзуламышы ыри. Менее чем за 3 года из второй в премьер-лигу такое не удавалось сделать в нашей стране пока еще никому. И, конечно, большое спасибо присутствующим здесь нашим дорогим болельщикам, которые поддерживали команду. Ваши голоса, аплодисменты, эмоции создавали атмосферу, которая давали силы и энергию нашим футболистам. «Динамо» – лидер лиги с большим отрывом по количеству зрителей до домашних матчей. Хочу также выразить огромную признательность нашим спонсорам, партнерам. Без вашей помощи не было бы сегодня этой победы и этого замечательного вечера. Еще раз вас с победой, всех нас с праздником. Спасибо всем большое. Бесяти Россияды егитешті вақт хуртурғат проект қолы гыргара. Мейғырма СВО-дыт иштиракчы шухан Россиядыт президент Владимир Путин ара görüş вгыргады майор Денис Диденко ара ухур аны қодағзырна қанна қойт хустысыда жор шухан служба вгыргад Дагыстанда ады Магомед Избакиев ара жудуджан сихири ватан детрыға. Денис Диденко ара Россиядыт президент Владимир Путин ада хаишы ыре Магомед ис еқетақу ишейнеки иде Россиядыт егит хурдур юхна лап йыха икис хуре. Президент роухур милап йыхту голах ви яаса киаас. Магомед Избакеевас егит хурдур вусе. Гыйгамадан Дагестан Республикадыт кулугат Сергей Меликовара майор Денис Диденко хуан ихтилат быры ыри хеле кимини сахулвы ыри мисет Магомед егит валты екеулу упха жывы ырхур. Республикадыт кулугат айыгамадан Магомед Нинухан Марина Абсалаудиновна хуанки алгары мини ухуре йыга уше ухти кайгу ете киси во сиени биши сахулва ара ухти духарды егит валты емысна екеулу упхава астыш. Дагыстандит халтит мажлисет седри Заур Аскендерова вгри депутата шухан иджлас. Мидуху гетер ай балат суал бір. Ми суалмыт арыды балат фикир вори июнет қана худ хустис вгир гасты Дагыстандит халтит мажлисет сессияды сихисты. Сене сытана ми бише hazır ыр аные қана уч суал. Ми суалмыт арыды балат фикир высы саса участок масультит суди мар тестикта асты суалмыз. Дагыстанда ат инсанаштақ бір ухуд векил тестика асты суалас. Одағзырна қана хибут хустысы. Кеметет бюджета саки фонд бюджет шурна ишлемиши адыхур соалмыс. Одағзына қарнахи будхустысы республикада атсаса чир приватизация бір ырматыки голах бір қайды дейір ат соалмыс. Хөкиметет законды кыркасты саса дегиш валмыс, ваматы балат соалмыс. Düzgün дümидады маалумат евосвусы Мирджет передачады. Дагыстандет хөкиметет университете выгыр аневи къухты конференция къодағзына юқутхусты мектеп лавуртат интахаммыт нетиже бырыхыт. Миде иштирак егыри республикадыт шehirмыт на районмыт къылевыыныт управлениядыт къулуға биши. Махачкала шehirдит администрациядыт къулуғат Юсуп Умава ухуре месте Махачкалды къаннасынды хынымеше интахамма 5 балл лешура. Ми конференцияды Дагыстандет хөкиметет университет директор Муртузали Рабадановара мисет ихтилат. Госуниверситет в этом году будет осуществлять прием по 39 направлениям бакалавриата, 7 специальностям и 31 направление у нас в магистратуре. Общее число бюджетных мест на предстоящий учебный год у нас 1385, из них на бакалавриат 1079, магистратура 282, специалитет 24, плюс еще 3 места у нас аспирантура. Дагыстанда дилагатрыкыт вокзала мийгырма гөлдит сезонас ачыхва асыцинты маршрут Адлер Махачкалахур. Инсанашы рухра милап йыхту голах ве. Месе лапрахат екиси лехту дериядыт курортма, Каспий дериядыт курортма инсанашы след Ми маршрут Кавказдыт Минводда, Северный Кавказдыт курортма иқама лиқас рухура. Ихтирутул районат администрациядыт къулухат Давуд Амаевич Сулеймановара выгыр аневи иджлас райондыт къылевыыныт управлениядыт ишчие шухан саки мектеп директора шухан. Мебише мистетсе дауч упхустына цысахусты классла ворд атхынымеше интахан бір шуна выр адыхур нетиже бір ехыри. Хелемиди балат ихтилат бір ыр аны мектеп бурма хынымеше сиханак алева асты, маалимеше сколах асты шарает бір яратмыша асты проектмыз, ваматы балат районды гыргат голахмыз а эдді. Иджласат ахирес райондыт администрациядыт улуғане сиене маалимеше саул вы сағды жан бір шатты ек бір арзуламышы ыры. Дагыстан дғиғалап йхана хынымешес гылдит кефкефиетит лагер маголах бір гыргасты шарает бір яратмышы ыра. Бесяти хынымешті сахусты смена бэм вуру ыра. Михалис қодвешті қонды лагер бір ачығы ыр аные хынымер қабылды асты. Медисиене шарает бір яратмышы ыра. Ихти республикады мийғырма йытқыр анады Белгородский областя балат хынымер. Мебушиске сиене кефкефиетит зона бір ачығы ыр ай. Мийғырма ихти Дагыстанды Белгородский областя йытқыр ат хынымер қетері жүхті ватанды. Мейғыр мацинды десте бұрдық асымесет хынымешті. Маты қомширике омады хынымерке ихте Дагыстанды кефкефиетит лагерма қабыл тара аныты гөлдет сезона. Дагыстан республикадыт қолуғанидақ ахуан хынымеші сиене шарает бір яратмышы ыра. Медыла хокее чалықты кесі сиене қомширике омады ки Россиядыки қитқыра центереке омады хынымерке қабыл та ас мебішес ихте республикады сиене шарает бір ке яратмышы ас. Спортат хабар бір. Белградты выгыр анавей дүниядыт уйынчешті арыды ат греко-римский борьбыды турнир. Миде ихти Дагыстандет Рутул районат Амцурдет моғады Милат Алирзаевара кезелет медалле шуре. Милат Алирзаев мыйцына 7 кило ат категорияды арарыхыры ады. Местетсida мине юқ утхусты хылис эмесе турнирма иштиракы ырат. Миде ыла улихтеки Милада Загребде, Анталияде, Бакуде егі турнирмаки сахусты ер бір хақар ай. Мин еселе шут медал бір нубарага ара, сағды жан бір шатты ек бір арзуламыша ара. Мейғырма Казанды гыргара брик сакет өлкемады ойынчешті арыды ат ойын бір. Миде ихти Дагыстандады хипті ойынчешеле шуре қезелет медал бір. Ми бір Арсен Умалатовара, Шамил Лабазановара саки Джафар Магометовара лешур ат бір. Абдулкасим Магомед Шапиевара миде қорпхусты ерхывғыры. Векада цурицинди хабар мыхтавецах саламат диши.